Kardom neli kachinghon nei Karbi Anglong arat. Pini ilitum ning cheparong thek nangji, athe pini lake Po Arani mate Father's Day. Ilitum po pen ajoksi bangso pirthe dodun longlo. Ilitum aphan keso ke-un-e, kangchir kelang-it, lapen te prekjam prekjam kenangji ason an sitame po ilitum aphan nangpilo. Lasi neli ahin pen kadokave apo atum aphan sitame Po Arani akardom pajirlo, kardom. Pini bangso video along neli eson sonni atomo nanglitum pen chethan dam raprap ingtung. Lasi chethan damde aphrang phrang nanglitum jongsi bangso a-channel along akimi lang pulotangte nanglitum kanghon pen subscribe ik vek tha. Lapen te subscribe tang lapen te kaike neli video kelangver atum aphan sitame puthot kaike ason akiro pithulo. Bangso atomo ilitum chethan damde aphrang phrang neli inut akorte a-question mate neliphan nangkarju alamthe neli chethan pon ingtung. Athe labangso a-question pen ilitum penang an ason ilitum charli dam longji. Neliphan nangkarju a-question ke lahenlo, nangli bang akhei Salman Khan a-RJ asonsi ning dok ikrong ma? Lake first question lo, lapen te second question, emethang a-RJ langno dak ik ma pusi alangli arju ponlo. Lasi neli labangso alam nanglitum chethan pon ingtung, athe dak ilitum chethan damlo pulotangte ilitum isi asap o mesen a-knowledge mate agyan ilitum long ponji. Lasi chethan dam nang, nanglitum neliphan diya pon tha, neli isi Bible a-verse neli en pon lang, Psalm 139, verse 14. Hadak David Recho kaningje alam neli en pon lang. I praise you because I'm fearfully and wonderfully made. Your works are wonderful. I know that full. Pilo David Recho alangli kaningje ke, ne nangphan nangrupo, athema neliphan mesen pen lapen te manghumeme abidi pen neliphan pinchonglo. Lasi dak a-verse pen ilitum charli dam pon longji. Ilitum Arnam, ilitum aphan Arnam anuttin abangphutin aphan sitame prekjak prekjak pensi ilitum aphan pinchonglo. David Recho alangli Arnam aphan kachoro asonsi ilitum sitame choro thek nangji. Ilitum ejon thihek punon, ilitum ejon ding-o punon, ilitum chungkreng-o punon, ilitum ekrom the-o punon, ilitum lok-o punon, ilitum ik-o punon. Ilitum kadokave sitame Arnam ilitum aphan prekjak prekjak pensi ilitum aphan pinchonglo. Unique pusi English pen pudamlo. Ilitum kadokave sitame unique lo. Nanglitum Nick Vujicic aphan nanglitum chini tahai po. Alangli amahang kethek pensi alangli ri sitame ave. Alangli akeng sitame ave. Kechengsi ako ke alangli gyan longle, ako ke alangli sitame suicide ji aphan sitame alangli mathalo. Bonsitame alangli ahokpet agyan kelong pen alangli aphi ning cheparonglo. Lapen te kadokave arat aphan ning oi ning duk atum aphan sitame alangli ning kethe piponlo. Lasi ilitum chini nangji, Arnam ilitum aphan kosonsi nangkepinchong ma. Laso ateng pensi ilitum sitame ning cheparong pon nangji. Neli pi apotlo ante kaningje, Salman Khan pen jongsi nangpangbar asonte ning arong muchotji pu. Alam abang simple. Comments along neli theklonglo, adhek atum abangke Mithun pen ta chinglejot, lapen te Bikha Mahajon pen sitame chinglejot pulo. Labangso comment ketheklong pen neli chinilo lake kachepatar. Laso apotsi neli sitame serious and isi neli sitame kachepatar asonsi ningjelo labangso alam ke. Ahokpet ke neli non koson ma, lasi neli ning chingsam nailo. Lapen te nanglitum sitame non koson ma nanglitum araje mumang lapensi nanglitum ning cheparong pon nangpo. Lapen te labangso akorte alangli sitame puthot aber alom alangli tok ponthu, ilitum ahokpet agyan ke ilitum Arnam pensi kelongpo. Choro nangji alangliphan, lapen te ahok alamlo ilitum kadokave agyan ke ilitum aphan Arnam si nangpitanglo. To ilitum pini atomo abang le ilitum chethan pon nang. Atomo abang ke asopi lapen te apo alam. Asopi abang alangli bihek ako alangli apo aphan charjulo. Po, ne ningkan 15 kechok ahut nephan pilo nangkepipo. Bangso asopi abang apo aphan charjulo. Apo abang thakdunlo. Apor ding-o lang ke pai, ningkan 15 keleji aphan ke pusi alangli apo abang thakdunlo. Lapen te apor dambom pen bangso arloso alangli ningkan 15 kechokpo dokdok ahut, alangli koson pen koson ne alangli menmen krepphitlo. Labangso krepphit pen aphi alangliphan tongsekot pen alangliphan hospital ponlo. Hadak hospital along doctor check up lo, lapen te doctor abang alangli po aphan hangsi chingkilo. Doctor abang alangli po aphan thanlo, nangli sopi lake heart keso lo. Lapen te alangli kerengji atovar avepinlo pusi doctor abang alangli apo aphan thanlo. Alangli po abang alangli ning oipiklo. Lapen te alangli asopi abed along alangli damsi hadak ingni damjoilo. Lapen te alangli sopi halabangso ahut alangli bed along sangjoi, mate palong along sangjoi. Asopi abang alangli bed along sangjoi pensi alangli alam kangsam pensi alangli po aphan charjulo. O, doctor pilo nangkipu, ne thipo pusi nangkipu ma pusi alangli apo aphan charjulo. Apo abang thakdunlo, "Sonke doctor ningjeje, nangning chepabiri, nangthithe," pusi apo abang sitame asopi aphan chethanlo. Lapen asopi abang arjuthulo, "Ne thithe pu nang kosonsi nangning theklonglo po?" pulo. Lapente apo abang thakdunlo, "Because I know." Athe ne chini pame pusi alangli thaklo. Asopi abang ningkan 11 nangchoklo. Lapente alangli hospital pen sitame release longlo, athe alangli ok pran memuchotlo. Lapente alangli hem chevanglo, alangli bed palong athak alangli isi akido mate isi a-letter longlo. Halabangso akido along toklo, "Ne kachinghon nei, ne sopi, nang bangso a-letter porhi longlo pulo tangte nang keso me-etlo pusi ne ning thelo. Nang bihek angko nephan nangkarju, ningkan 15 kechok ahut pisi nangpipo pusi nang nang-arjulo. Ne halabangso ahut chininedetlo, kopisi nangphan nangkipijima pu. Bonsitame non nangphan ke la nevi bongsi nangphan nangpitanglo," pusi labangso a-letter akido along apo abang toktekanglo. "Bangso nevi bong ke nangphansi nangpanongsi nangphan nangpilo." Labangso atomo pen ilitum pisi ilitum gyan longdamlo. Lake epo ko-ansi kanghon ma pu labangso agyan ilitum chinidam longlo. Ilitum aphan komat abangphu abangphisi pran nangchipi unpo. Ilitum epo pen epei pen abehere ke ilitum longdam chetoremji, sungkrungji. Lasi ilitum aphan la-an akanghonlo, ilitum aphan alanglitum ok apran alanglitum aphan chematha thesi ilitum aphan sitame bihek pen sitame nangpathe nangpading nanglanalo. Lasi lasonthot akanghon kethe ke ilitum nahok ta long athai ave. Ilitum epo nangkanghon ilitum lakha un-e. Alanglitum osomar mesen nangji pu pen alanglitum mesen mesen school college nangpadunlo. Alanglitum averek grak sitame, alanglitum chongdat chot sitame ilitum aphan lo nangpacharlilo. Lapente nangpathe nangpadinglo. Bonsitame ilitum alanglitum aphan anam ke kopisi kipilo? Penang an atum ke ilitum kangri kangkrang, lapente sikhor ganja, lapente kaprek kaprek kehingno ason ilitum kecho pensi ilitum epo epei atum aphan sitame ilitum langplot asonsi do, mate ilitum alanglitum aphan aman kejor asonsi do. Kadokave apo sitame alanglitum sitame isi expectation do. Alanglitum isi akemang do, je neli somar arnisi mesen anongnam vante pusi alanglitum sitame matha do. Lapente amethang aphan charjap unte pu akematha sitame alanglitum sitame do. Lasi pini lake po arni anuttin abangphutin sitame ilitum apo aphan sitame appreciate mate kechoro angthek ilitum chepaklang nang. Lapente ilitum mathadam sinang, alanglitum bihek pen ilitum aphan kopipi asonsi nangkeraplo, kopipi asonsi nangkepilo. Kadokave ilitum aphan nangkerap an ason ilitum sitame chelakha sinang alanglitum aphan. Lapente alanglitum aphan avedet sitame ilitum elam pen sitame alanglitum aphan kachoro angthek chipi nang. Lapente ilitum matha nang, kedamtang alam an ke ilitum padam nang. Lapente non kevangji lang an ke ilitum epo ahukum pensi kengkam chejorpo pule ilitum kadokave sitame ilitum matha nang. Puthot ilitum eson atomo thihek pen chethan nangpon sinang. Arnisi apo pen aso alanglitum kite kepangjarji aphan alanglitum damlo. Kite ilitum Karbi alam pen koson tong pu pune, bonsitame neli isi English to Karbi dictionary along hadak longponlo, kaphu kapangjar pusi tokponlo. Lasi nanglitum jongsi chini do pulo tangte labangso kite aphan Arleng alam aphan kosonsi kaningje ma pu nanglitum comments along neliphan nangthanpon iktha. Lasi alanglitum bangso kite sitame kepangjarji aphan damlo. Lapente penang an pangtuilo, penang an ingtuilo bangso kite pangjar, apo abangsi kepangjar, lapente asopo abang ke langdundinglo. Lapen labangso asopo abang alanglipo aphan pulo, "Po, labangso kite kangjar ingtui-o-edetlo. Athe labangso ari dokok apot, lasi labangso ari vungpetnon, mate ingtipetnon," pusi asopo abang pulo. Apo abang asopo kaningje atengsi alangli bangso akite ari sitame ingtipetlo. Lapen ingtipet pen aphi ke labangso akite sitame aber nangklolo lapen konane klodam choklo. Apo abang alangli asopo aphan thanlo, "Po, ilitum asomar atum sitame lasonlo. Ilitum apo ahukum kroitik abang ke ilitum thangthelo. Bonsitame ilitum apo ahukum jongsi kekroikrelo pulo tangte, labangso akite keklodup, nane keklochok ason, nane kevirdet asonsi ilitum ekai sitame ilitum epo pen jongsi chepahelolo pulo tangte ilitum virdetpo," pusi asopo aphan bangso apo abang chethanlo. Lasi ilitum epei epo nangkethan nangkimum alam abang ke ilitum arjupon nang. Athe alanglitum asomar aphan kepavirdetji alam ke thanthelo. Lasi thangle pi thekthe sitame ilitum ejakong do-an pen bidi do-an pen alanglitum aphan sitame ilitum choro ponnang. Neli po bangso pirthe pen kache-o ajir dingpiklo, neli bihek angkosi che-olo. Sita kave atum sitame alomso apor ilitum alanglitum aphan sitame ilitum chikimo damnang, ilitum chematha damnang. Alanglitum akarjong sitame ning kangsam dopo. To neli lamthe ponsi neli ington ponkokpo, ilitum puthot next a-video along ilitum chethan ponthunang. Nanglitum bangso video kecheng pen kejut an kelang pon thek apot neli ning aklong pen nanglitum aphan chorolo. Neli video la-an interest ave pusitame nangkelang dunbomji aphansi neli choningrilo. Lapente nanglitum aphan choningrilo, labangso video along nanglitum likes pi-ik vektha. Neliphan kali, bonsitame kadokave apo aphan nanglitum likes pi-ik vektha. Athe alanglitum kadokave asomar atum aphan sitame alanglitum sacrifice lo. Lasi dome thangme puthot chetongthunang, kardom.